Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Bom dia di Deus, bom dia di Jesus Cristo. Abençoado, cortou, bebê. Na spera ma tudo quem labanta ku Deus na coração pa ba busca aquele pão de menino, detado ka ta da certo, mocinhos. Detado é sabe, mas labanta cedo ku Deus na coração, Jesus Cristo à frente, é bonito. Mocinho, N fase uns vídeos gosi, N fase-l, N kaba ta fase-l pamodi N staba dintu di bus tristi, tristi ma ma ka tristi propi, N ta odja fotu di meu ta pasa pamodi é un kusa mesmu lamentavel mosinhu. Mosinhu, N odja mundu ta partilha kel rapasinhu li na redi sosial, N fla, diaxi nho, si mundu partilhaba si múzikas, si mundu partilhaba si trabadjus, axa ki filisidadi ka ta xai moreba. Mas é asuntu di kel li ki N kaba ta partilha na nha na nha na nha na nha vídius agora. N ta kre pa nhos partilha pa nu komo pa nu djuda pesoas ku vida, ka nu djuda pesoas a ki more, ka nu ka nu da pesoa fama si a ki more, a ki more família ta sta tristi mininus. A ki nu a ki nu more fami nos família ta sta tristi, sta maguadu. No nos ano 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 mosinhus si nhos kre pa N fika famozu gosi di nsin rabira N more. Nhos ta oia mundu ki ta ki ki dja dizeja morti ó tenpu. Mosinhu, nos ka mosinhu, un eru meu famozu dipôs ki móre. Família ta txora ku dor, mundu ta partilha múzika. Otu ku fotu ki tra dja ten más di 50 anu, ma ningen ka ta partilha si múzika. Antis el moreba, si kartasu di festa. Ma dipôs ki el móre li nsin, ku diabu ku tudu na infernu ta ben ten partilha si múzika, ta ten partilha si si trabadjus. Rumeu ka meste nada kantu ke kes dipôs ke móre li nau. Unu ke móre li sin, so pa Deus fria si alma pa leba en pas, pa da família korajen. E ka gosi ke meste pa nu partilha si múzika, e ka gosi ki nu meste pa partilha kartasu, e ka gosi ke meste pa nu partilha, pa nu boka si múzika ku si fotu ki nu tinha, ki nu nen nu ka ta lenbra del, pa nu ben pa nu ben partilha. Pamodi nu ka partilhaba kantu ke staba ku vida, pa e txigaba un milhon. Mo pa mo mo nos kauverdianu nu ten rostu labadu di koka ala munti artista ta meste nos ajuda otu ten irmon ta kanta es ka ta partilha si múzika otu fidju pai ta kanta ka ta partilha si múzika ta partilha di stanhu imajina Rumeu kaba di more ki fami more un morti tristi pamodi i morti di rapenti gosi tudu mundu ta tudu mundu ningin Nhos odja algun algen ki staba la ki partilha si kartasu di tenpu no algen ki partilha si mu ki partilha si fotu mo di morti dipôs ki el móre partilha si múzika nhos djobe nhos djobe pa tudu kel pesoa ki ten ki ki partilha si múzika nhos odja tudu pesoas ki partilha karta ki partilha si kara di Rumeu kantu ki móre si algun des partilha múzika di Rumeu nhos ba djobe nhos ba djobe si algun des bai festa di Rumeu algun bes. Mosi nos kauverdianu anos é un rasa ki nu ka ta ntende anos no nu ka ten valor per enkuantu nu ten vida no nu ten valor so ki nu morre ki nu tradu valor e fasi festa na fransa mi fladu mi nin ka staba xeiu bu ka ta fasi festa bu ka ta partilha si musika bu ka ta ligal pa fla mo ke sta bu ka ta manda na grupu si trabadju ma ta rabida si ta more bu ta odja mundu ta partilha. Ta partilha tristeza, dor di mãe, dor di irmon, nen ka tudu irmon. Kel-la tudu mundu ta partilha. Mãe, é tristi, é faze festa na Fransa. N ka oia nen 20 pesoa ki partilha si kartasu pa algen bai la pa da-l pa da-l ke paua ku bida. Nau. Deus kaba di toma-l, é diabu sta partilha ku ta ku ta é klaru ma nos kauverdianu, ma nos nu ten valor só ki nu more. Abo, no ninhun nu ka ten valor. Ku bida sima N sta li. N ata obi si múzika, ten nun múzika di se ki N oia ku un milhon. Ma N oia vídiu di se ki pa se pesoas partilha to si múzika dipôs ki e móre ku triteza txiga un milhon. Pamodi no nu merese un milhon só ki nu móre? Mo paxénxa na mundu mos. Mo anos na nos ki sta na mundu li sin nu ten valor a ki nu a ki nu móre. Gosi di sin di ki dja ta móre gosi di sin argen ki dja tenta mata más di 20 bes argen ki ta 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 moratxa kadera. É kel algen mê ki ta infla-u ma bo é bon pesoas, kredu, bon ómi, ta da konsedju, ta kel-li, ta kel-la. Mosinhus, no nu dexa di kel-la pamodi mórti é un kuza ki ô sédu ô tardi nu ta móre. Pamodi nu ka pua, pamodi nhos ka pua, nhos ka pua kel mô la famozu kantu ki es sta ku bida? Prinsipalmenti mudjer, pamodi el é úniku ómi ki ta kanta má mudjer, má ta kanta ta txora própi. Argen pui fotu ki Rumeu staba. Dja ten más di 20 anu atrás, algen tra fotu, ta guarda fotu pa ku móre pa pu. Pa ku móre pa pu na, na dia, pa pui pa mundu sabe ma bo, ma, ma. Não, mocinha, ka nho meste lembra di algen a ki móre. Pora, si tudu kel algen ki ki un ta partilha si fotu di morti li, si partilhaba si múzika, ka ten algen más famozu ki Rumeu dintu Kabu Verdi. Ka tinha algen ki tinha ki ki tinha ki ki é más famozu ki el, ka tinha. Má koitadu gósi móre ka meste ka meste ningen más. Manhan otra manhan tudu mundu ta skese ta pera otu. Staba mundu ta txora na internet. Kel otu dia éra jogu. Genti nunpriti ta pira baiu dintu Kabu Verdi ku ta pensa Rumeu ka sta ku familia ku tudu staba la ta di tubaron azul di kel kela di kel kela tubaron azul tudu ka ten prublema mi ka ten nada ver ku tubaron azul ka mi ka gosta di jogu nen uns tipu jogu nka gosta del kas kontra di nada ma mi ka gosta di nun jogu mi jogu nunka nkoia jogu ti finda mi ka pudi gosta di kusa ki nka gosta es ta ami nta kre pa tudu algen ki ta juga pa ganha ami nta preokupa ku nha trabadju sima nsta li pa nka faitan nada. N fla nhos un oi e fase festa na Fransa fladu nen ka tinha 300 pesoa pa ba dai mural ku bida mosinhu un oia video di pesoas ki pui di Rumeu ten 4 milhon ki un oia na pajina ma dipos ke more ke ten 4 milhon ma kantu ke sta bi ku bida e ka tinha un oia si musika 600 mil 500 mil 100 mil 70 mil e 50 mil so kela ki un oia na si musika ma si musika Si tudu mundu, si tudu pesoas e abrasal sima un e ta abrasal ku bida, axu ki nen ka ta moreba ku ali e e nen ka ta moreba propi. Pamodi nos kauverdianu nu ta nu ta xinta nu ta spera pa pesoa more pa nu partilha pa nu fladu ten munti algen ki ten nha fotu guardadu ma nha ta more. Ago nho ba guarda dintu nhos kariera pamodi mi nka sa ta more gosi. Grasas a Deus ami nka te kai ku nha more gosi. N ta fla nhos klaru ki nhos tra kabelinhu da xuva. Munti ki ta ta dizejau so morti so mal. Tene foto guardadu pa odja nhos monti di nhos artista nhos pensa ma pessoa ke tra foto ku nhos e ta tra foto ku nhos ma otu é pa guarda ta tra foto ma ka ta partilha logo ka ta partilha logo ta tra foto nos un monti ke tradu foto ku el pa nu more pa nhos pa posta mi ki fla nhos un monti di nhos artista nhos pensa ma povo ma ta gosta di nhos otu ka ta partilha nhos música otu ka sa nem ma li ta tra foto ku nhos a ki more pa pui pa pa fla oi bon pessoa. Ô pensa ma es sta li pa e fla oi bon pesoa? Bo sta na brinkadera o ke? Ô sta dodu ka konxe povu kauverdianu? Povu kauverdianu ka nporta, é sima ratu ta morde ta sopra. Nunka N ka oia algen na mundu famozu sima Rumeu la mosinhu. Nunka N ka oia. Ma é famozu go kantu? Ki tenpu ki é famozu? Kantu ki é more. Kantu ki é more tudu algen sabe ma Rumeu izisti. Tudu algen sabe ma Rumeu staba na mundu. Ma si múzika staba guardadu, si múzika, diabus ka ta dexa nhos partilha. Bo ta intende? Múzika di Rumeu kantu ke staba ku bida, Dios ka ta, i diabu ka ta ka ta dexa nhos partilha pamodi nho dedu staba prezu. Bo ta intende? Nos kabuverdianu nu ka ten burgonha di ser umanu. Mosinha, abo un algen ku fotu ki Rumeu staba rapasinhu, kel-la bu ta kla ma guarda pa ki more pa pui. Argen ta mandau mensaji, Nelson koi ma Rumeu more? N fla, sin, i daí? Dja more, dja more, Deus ta da un kantu na glória. N fla, nu ka ten nada fasi, é tristi ma morti é sertu. N fla, bo, bu ten ki ta posta. N fla, pora, pa N ka partilha si múzika, biu pa N partilha si tristeza. N fla, bo, bu pensa ma N ten tenpu? Kuse ku ten na kabesa? Bu sta drogadu? Kuse ku ten na kabesa, bo? Ai, ka nhos preokupa ku algen biu pa nhos da mô, ka nhos preokupa ku algen biu pa nhos pega na mô, nhos preokupa ki algen more. Ten un restu di pesoas ki meste more tanbe. Argen ta mandau mensaji, Nha Nelson, tudu algen ka ta poi fotu di meu. Ami ka tudu algen, kom. Ami é Nelson di kel jetu, ami ka tudu algen. Ami ka tudu algen. Mi ka tudu algen. Mi ka ten nada a ver ku morti. Algen dja mori, N ta lamenta morti pamodi morti di nosetu. Ma ka nu spera algen ki mori pa nu preokupa. Pamodi ka mandan si musika pa N partilha? Pamodi ka mandan pa ku mi kantu ki sta bibu ku si festa la Purtugal ki el ta faseba, la Fransa ki el ta faseba? Bo ten preokupa ku morti di algen pa mi N partilha fotu di algen ki mori? Kel-la, mosinhu, algen é ki móre, ka meste ningen manda ningen pa partilha. Ami N ta partilha algen ki móre, mas kel-la ka ta adianta nada, mosinhu. Dja móre, sta dintu di nos korason, mosinhu. Algen dja móre, e tristeza dintu korason. Munti, maioria di nhos, nhos ta partilha tristeza di pesoas, nhos ta partilha mágua di pesoas. Alô, munti pesoa ta tra so bon múzika, ku bon trabadju, nhos ka ta partilha, nhos ka ta pega na mon. Mas so di akazu, amor ta para móre, gosi di sin, nhos ta ben sima kel ou dimóniu, sima Satanás. Pora! Na ki mundu ki no ta vive? Na ki, na, ku, ku, ki, na, na ki vi mundu ki no ta vive? Bu ta ntende? Bu ta mundu ta mandau múzika di, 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 di Rumeu dipôs ki e móre. Ami tanbe N ta kumesa limpa nhos, tras di kunpanheru. Ta manda-m múzika di Rumeu dipôs ki e móre. Ta manda na grupu dipôs ki e móre. Ta partilha dipôs ki e móre. Ta, ta lenbra di el dipôs ki dja móre. Si kartas un ata djobeba na si fésta, ka tinha 20 partilha. Pa nu partilha pa mundu oia pa oia eba ta kanta la Fransa. Nos realidadi nos di nos poka burgonha nos kauverdianu é kel-la ki no nu ten. É kel-la ki no nu ten, kel-la ki no nu ta alimenta nel. Sufrimentu di kada kada otu, lágua di di kada otu. Ten un monti pesoas ta kanta dretu, ten bon trabadju pa nu partilha si trabadju ku bida. Nu ka ta partilha. Ta móre ki ka meste más, nada ka meste más. Gósi nu ta partilha pa tudu komu kuladera. Mosinhu, ami labanta riba kama, riba kama. Logu fla ku ke mole kenha ki móre? Ki algen fla-m, fladu sedu pa manhan. Ah, N fla nha mai, koitadu, nha móre. Onti ki onti ki komenta nhas vídius di ma N ta fase bon trabadju, koitadu nha móre. Fika tristi, ma mi N sabe kuse ki se sufrimentu. Algen, algen ki sta la pa pa rapasinhu ki móre la nsin, é ka algen ki ta partilha fotu, é ka algen ki ta fase vídiu ta txora, é ka algen, nau. É si família, é si mai ki pari-l, é si pai, si pais ki pari-l. Mosinhu ki ta sufri más é fidju ku mai ku pai. Pesoa di internet é sô un monti, un monti, un réstu é sô lixu, é sô, é sô pédra di nos sapatu ki sta la. Pesoa ta sta la ta, ta tra fotu ku bo, ta pensa ma fotu me, me pa partilha. É a ki nho móre pa partilha. Mintira, un mundu ki ta priparadu ma N ka ta móre, ma mi N ka ta móre gósi. Mi si N móre N ta kaba na nho mon ku N ta torna mata nhos. Mi si N móre sedu N ta mata un monti diabu ki sta na mundu, ki meste sta di mundu. Bu ta oja algen, algen ta manda-m vídius i múzika di Rumeu. N fla, Kómu bu ta manda-m vídiu di pesoa dipôs ki móre? E ka ta ganha nada ku kel-la más, kómu? Kuzê ki el ta difruta ku kel múzika ki dja dja móre? Bo ta manda-m fotu di algen ki dja móre. Pamodi ka manda-m mi si kartas kantu ki el sta bibu? Pamodi ka manda-m si múzika kantu ki el sta bibu? Pamodi ka manda-m si trabadju kantu ki el sta bibu? Pamodi ki N ta móre ta manda? Nau, so pa bu oja, pa mi N oja kuzê? Bo atxa ma mi N ka ten tilifoni, N ka ten internet? Pa mi ba oja na YouTube, atxa ma N ka sabe si nomi? Nos tudu nu sabe nomi di Rumeu na tenpu ke ta, na tenpu antigu ke ta kanta. Ma ningen ka sabe di partilhaba pa kunpanheru, ningen ka sabia mandaba pa kunpanheru, ningen ka sabe mostraba na Facebook pa kunpanheru. Anos aki nu mori, ta rakatxa kariera nu ta partilha. Sima ki no nu ten vontadi pa algen mori pa nu partilha tristeza di kel otu. Nhos sabe sufrimentu di si mai? Nhos sabe sufrimentu di si fidju? Sabe sufrimentu di si di si pai? Nau. No nu sabe pa nu partilha fotu li nsima, pa nu fla, ta flanu dja mori, otu ta fase vida ta txora. Otu ka ta txora nen si fidju ki tene fomi pa da kumida ka ta da. Otu otu ka ta txora di di sota maridu ke ta sota dentu kasa. Otu ka ta txora di trata mudjer mo ratxa kadera. Otu ka ta txora di si mai ke ka ta sabe del. Otu ku fidju, fidju riku dinheru, família ta ku dipreson na kabesa ka ta liga, ta pera gosi ki mori gosi pa nho ben pa nho ben fla pa ben fla ma Ruan kanta lágua di krokodilhu. Ka ta entra na séu, mosinhu. Si ten monti algen ki ta ta raganhau denti, ma kel-li é pior pesoa ki ta sta na bu vida alvês. Bo ta intende? Pur isu ki N ka ta fla nha mosinhus, ami N odja kel parti di di irmon kantu ki móre, N fla, nos kabuverdianu nu ka sabe da algen amor a vida, nu ka sabe abrasa algen ku vida, nu ka sabe da pesoas valor a ki ten vida, nu ka sabe djuda pesoa ki ten vida, nu sabe mostra pesoas ma es ten valor so a ki es móre. Só ki Deus toma-s. La nu ta sa ma kel pesoa ten amor, ma kel pesoa é bon pesoas, ma ta kanta sabi. La e ka meste nada mas. La e úniku kusa ki e meste é orason di Deus pa e bai en pas. Pa e bai en pas pamodi Deus dja toma-l. Kantu ki e sta bibu pamodi nu ka partilha si múzika, pamodi nu ka manda si festa. Pamodi ke ki mori ki nhos ta fla nhos ta manda? Ami N ta linpa nhos moku, ami lixu N ta tra di nha Facebook moku. Bu ta atxa algen ta mori, bu ta atxa mundu ta partilha si múzika, bu ta atxa mundu ta partilha. Abo algen dipôs ki mori kuzê ki e meste más? E meste orason di Deus pa e bai en pas, pa e bai pa ba glória, pa e bai pa e bai en pas. E ka meste ke mori pa bu ta mundu ta partilha si múzika dipôs ki e mori. Ki ka ta odja, nhos ta fika nhos ta ngana kenha? Deus? Nhos ka ta ngana Satanás di merda. Bu ten un monti pesoas ta sta ta tra so un monti múzika fixi, es ta finji ma es ka odja. Es ta manda na grupu, na grupu ta odja más di 50 mensaji so di ki mesmu di mesmu pesoa ki ya móre. Ma kantu ki es sta bibu nu ka ta konsigi manda, nos dedu ta prindi. Nu ka ta konsigi manda mensaji pa pa pesoas ki sta bibu. Alo monti artista ki ta kanta so dretu pa nu manda si múzika pa pesoas, nu ka ta manda. Pa nu partilha si múzika, nu ka ta partilha. Pa nu partilha ses festa, nu ka ta partilha. Ma so mori nhos ta ben sima xuxu nhos ta partilha pa pa fladu ma ta flanu é bon pessoa pa mo ka ta fla na bibu ke ta odjaba gosi nha mori ami ta kre pe kanba na nho munti nho pe rebenta nho rostu ku ba fatadu satanás di merda verdadi pa fla.